Friends song party sing sini part 2 wamungni part 2 sini oni mari tamo oni mari ke opti do bom hayo asuk ba bom tike asuk sing opti nalene kokthai ni paithago oni pungmung kokthai ni paithago oni pungmung suyui khunugna bagui kok borogo lama tungui tongo kok borok ni paithago oni mari phunungna bagui tungui tongo tungsake mana ta thaini tongo ta tungsake oni pungmung ni bagui ono mas huyu sorun mas huyu ta tai tungsake oni pungmung ni bagui mari ma asugru tabuk boro otai boro oni mari asugruna nang abu kisa kaham khain naidi oni pungmung ni bagui oni pungmung ni jaga ono suyo aba hai thung tang na lanya o a i u e u eba wa bai muthak jak kokthai eba khlaiyarang ni ulo barb ni ulo oni pungmung no suyui hunungna bagui ono mas huyo oni pungmung no phungna bagui ono mas huyo naji o jaga o so plus o so no suyni singo jaga bo plus o bo no suyo o jaga sing oni jaga ono suyo oni mari bo yaro bowo khamawo sing o jaga oni jaga o ono sing tepo phia naji sini oni pungmung ni bagui oni mari suyo sing oni pungmung jaga o sing oni mari suyo naji kokthai eba kok sului ni pungmung o a i u e u ba wa bai muthak jagya khe aborok ni ulo oni pungmung suyui phunungna bagui o suiyawi oni mari ma asugru tension naji aborok ruo a mari kokthai saka dorob ni yagra babai asugo naji toro plus toro o jaga oni je toro ni je oni mane abungkha oni mari suyo jaga bujika motom plus o motomo ka enggak omdika tan plus o tano orka o sijagya oni mari sama sijak kai enggak langsung teka go number mungsa suyawi oni pungmung obusuya oni mari busuyawi oni pungmung tau tolani suija kokthai rok oni pungmung ni bagui o eba oni mari mungsa phano asugruna nangya muka nadi kokthai paithak ni no ni buskango amai purka tamo hyphen ranang kaisa ma asuk ruo romdi ang no or ang no nung no bo no busika o jaga hyphen dia khe saya angnai obutiro phia hyphen asuk ruya khai abo ni kongmang no pheri thangnai nung jotino o jaga o hyphen dia khe akok ni meaning pheri thanai ja nadi abo bom hai ke phelai nai bo hyphen no jang bono mane bono hni samanita bujika sei কিন্তু or bo hyphen yoi oni mari ja bono hke take bujika bono ba bono bujika bono ba bono bono mane u abono ni samani kok mane or bono mane
take ba bono ni samani koktai jaga no meaning phelai bagai omdike masoyo apora ram no ram hyphen no ramoi ni samani apora jodor hyphen thape ke ram no thangata jika oro onimari tongdo ingkake omhai phelai mungi thang ne friend chong yen takisa oro sungje tongo angbo norokbo bobo khumpuiti bo oro bumung sigangke omhai phayo okok engkha bo ni ulo hyphen roi bo onimari thepana nangya phia obo o boni buskango hyphen kaisa ma asugrunai nisa hyphen asugru yaw khai kongwang phelai ma phano tongo bahake phelai ma naidi bo seu phia bo o jaga jodi no bo hyphen bor khangke bo seu ni samani kokta mane bo ni samani kong phia o jaga ke hyphen yawi onimari bija ke kunti ingi thanga bini meaning bangla bai mane bo ni singmani kalai thanga ren chong ngisini oro uni mari asungmani nanya je uni mari asungmani sekango sajaka engkha kok borongni kok bai thangni duda pung dal satei abuni seithai mari engkha kok thaisa thani uni mari unungo rusukar apore uni mari thepa thani gobang mano karmani nukjago gobang karmani nukjago thebatini aboni bagui uni mari thepa puru kisaka hamkai nai chomthai pungthani sini khuksui parsisi ungo marna diseng ubo jaga dunai bo jaga seng thepanai kok seng sak sem na seng je kuno ucharan khaipur pori puru sini khuksui kisaka plar ke parsisi ingkhang ke abongkha phia mane abongke pungthani se ungo nisa kintu pungthani ingke khuksui parsisi ingya ke plar nya hita musuma hai moni bagino khuksui parsisi engkhai uni mari ma soine hinisa tei parsisi engya khai ma thepanai hinisa ma thepanai aboni bagino buma jaga bu phakya engke nengoro khosi ke plar nganya de abagi oro ma thepanai uni mari koru sukar bo bai uni mari thepa jago kintu uni mari thepai oro sugla bujika friend chong ngeseng hai seng next part samlaunai sengasu bidu kolok ke sanambia interest ngiango friend chong